makosana kunaliro chempwerekete usiku omwe uno pa Mount Sochi Hotel mu mzinda wa Blantyre after ndoti polisi itayamba kuombera ndi asizinato ake amene anaba galimoto mu mzinda umenewu wa Blantyre. Nkutheka ena kumazafunsa kuti zinakhala bwanji, chinachitika chenicheni chani. Ayi ndithu makosana nkhani zake ndizonena kuti kaya amenewa akubawa kupita kudera limene limadziwika zonena kuti Mpemba mu mzinda umene wa Blantyre. Pamene kono ndikumenana kamba galimoto amene of course tisanapite ndi nkhani tatene tioneko footage mmene zinakhalira kumeneko makamaka ndikuti after police yapeza galimoto amene yambwandiranso ndikuti asizinatole amenewo kena kono tipite ndi nkhani. Akuitamangira galimoto amangopanga overtake anjinga apolisi amadana ndi anjinga lero ata Nyamara mango asafira kule. Chabwino taona pamenepo mmene zinakhalira ndikuti polisi ikunduduluza mmodzi mwa asizinatole amene ulendo naye tokamponya mu cruiser ndithudi mmene zinakhalira pamene. Of course tikatsatanso bwinobwino nali TV ya amayi amenewo akufotokoza kunena zoti apolisi amadana ndi akabaza anjinga za moto amenewo komano pamenepa akabaza awo ndi amene athandiza kuti anthu amenewo aziwidwe agwidwe ndi mmene ayankhulira pamenepa. Of course ma details ambiri okhuza ndi mmene zinakhalira pamenepa accident imene sanabwere potengera kuti zachitika usiku omwewo ndoti apolisi sanatole ma details bwinobwino after panepo ndoti abwera mwina kuzafotokoza mmene zinakhalira. Pano chimene chinachitika ndichonena kuti asizinatole amene anapita kumene ku Mpemba ndeka zinakhala bwanji anapeza kuti akabata galimoto imene ndeka mwina kanali momwemo ndi after pamenepo kupeza kuti kana mukankhira kunja after mwina namuopseza ife magaya amene ndanane mfuti kuchoka pamenepo ndikuti kanthu ena ake anapanga notice zikuona kuti akabaza amene anapanga notice kuti magayawo ndi akuba mwinanso anaomba mfuti imene mwina pomuopseza chani kusatira zimezi nditi wakabaza mmodzi anapeza zoti wayiriza njinga kumalondola galimoto imeneyo imene magaya amene anaba ndi zikuona kuti ena asoka amalumikizana ndi apolisi ina zake ndi imene zinakhalira nawo posatira zimezi zikuona kuti polisiyo inakwanisa ndithu ndikuachingira magazi amene ndi incident imene nditi machitika pa Mount Sochi Hotel mu mzinda umene wa Blantyre pamene azipeza kuti magaya amenewo ambano kumenya yamufilimu ndikuti kuombirana ndi apolisi kuomba chipopo chawo magazi onso kubweza choncho magayi kuomba polisi so kubweza ndi mmene nkhani yake inalili bato yake inali otero pano timaziwa kuti apolisi amakhala ndi ukadaulo anakwanisa atonda kuti no apanga defeat asizinatole amenewo chifukwa taona mmodzi akumududuluza pene buku lake musiye mu cruiser ndi cholinga choti apite naye ndatu kuchita posi. Tikaonanso footage imene kuyenda pa skini pathupo mbali inayo ndikuti galimoto yake ikuona kuti ndi imeneyo kanaombera taya la polisiwo kazinakhala bwanji kumano galimoto yake ndikuti ndi imeneyo zikuona kuti nkhani zake ndi zotero ndithu ayiho kabaza ndikuti kugwira ntchito ife ndoti zida kuti no amato ameneyo ipezeke nkhani zake to zosakhala bwino. Of course makosana tikakumbukira bwinobwino ku Blantyre yako incident yokhoza ndi kubedwa kwa galimoto yachita ndo kwenikweni tikatenganso mu chaka chimene cha 2026 panali to mwezi wa April pamene panali pakuonepo pamenepo panazapezeka zona kuti pa filling station yapakuja pa filling station imeneyo panapezeka zoti panafika mkulu wina wake atafika pamenepo anapezeka zona kuti wapeza galimoto inapangidwa pake pena pake ndeka ino wake sanaloke anapeza zoti wakwerato galimoto imeneyo yomwe inali ya mtundu wa Kia Sorento after panepo kuitiza chani anthu amene amazathamanga kuti galimoto imene mkulu amene akuba ndi kuti no zinali tuleti wairiza kale wanyamuka chani zinayiso zachimpwitikiti futa chake ndimene tikuiona kuseraso pa skini pathu mbali inayo choka panepo mkulu amene ndoti anathawa kulowera tonse wa ku side ndi imene zinakhalira tinaonanso galimoto zina ndoti zimamulondola kumeneko zotsatira zake zinali zachimpwitikiti anapeza kuti mkulu amene wakaombanso galimoto ya mtundu wa Ford Ranger choka panepo ndoti anapeza kuti wakaombanso ndoti gate yolowerato kusanjika Palace mwenzi
mzinda umene wa Blantyre zake zinali complicated ambiri natsala bwino. Wanamkulu amene anamugwira ndanapita naye ku polisi panopanso ndi kuti mwina anathana naye kubwalo la milandu alito prison mkulu amene. Pano chimene chapereka chidwi kwambiri makamaka pa nkhani imeneyi ndi kupezekano kwa mfuti. Of course tizoti magaya amapezekana mfuti makamaka asizinatolewa amapeza zoti ena akamakhala ndi mifuti. Kano mifuti imeneyo kodi imachokera kuti last week timakambaso nkhani kuzani mifuti naye magaya ena akende kuti no nawagwira kudesa ku after ndikuti magaya amene anagwisa ntchito so mfuti ukapha mkulu wina wake kumene kochita business pamenepo anaba ndalama zokwana 47 million malayi kwacha pa mashopo ena ake. Lero chakumakulala kumweko ndepere kumati mifuti zimenezi zimakhala zikuchokera kuli kapena zimakhala zikuchokera ku Mozambique paja timazozete ku Mozambique nkhani yokhuzana mifuti ndiyosavuta kwenikweni anthu kuyipeza. Komanso magaya amene amachoka ku Joni awa nthawi zina apeza zoti ali ndi mifuti amene ngatsala bwinobwino makamaka potengeranso ndi incident ija inachita ku Balaka ija pamene masiteni ake anapeza zoti anagwidwa ndi mfuti ya pistol kumene kunenso ndi zipolopozi ngapo nkhani yake nduna kuti mwana wawo amene ali ku Joni ndi amene atumiza mfuti imeneyo ndikaya zolinga zake zina zotani sizimaziwika. Kumano tinona kuti kesi imeneyo inafika mpaka pa bwalo la milandu kumene anasalamula kuti alipire masiteni ameneyo ndalama chani alipira ndamabelo anawabeula kumene futiyo ndo tinapita manja maboma patakali panopa. So bolanso zisakhale zona kuti anzathu amene akuchoka kutheba kuno kumapita nawo ku Malawi ko asakhale zonena kuti amenenso ayamba ntchitidwe ngati umene farusi wonse amene ali pa mndandanda amene anthu obwera ku Malawi ko kuti ndolongosoka apaja musaiwalire ku Joni ko nkhani zokhuzana ndi kuba pogwisa ntchito mifuti makamaka magalimoto chani sizachilendo kwenikweni ambiri timakhala tikuona mmene zimakhalira. So bola zisakhale zoti magaya amene akubweresanso ntchitidwe ngati umenewo zinthu zosakhala bwino. Pano penepene tikuyamikira polisi kuti yagwiratu ntchito panepa yaonesa ndithu chamuna pombwandiratu asizinatola amene wakupera kuti akapita nawo kubwalo la milandu kumeneko ndi kumene akakhale akuwaweruza kumeneko kuti kakavomera mlandu umene kakawukana zikaoneka kumeneko. Ayi mmene monkhani zake ine mmene zikuyendera sozoti mune maganizo mankhani mene ngati maganizo alipo fotokozani comment section kumene mapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu.